Amlik est passé à l'arabe avec le sens de roi, Malek, mais qui n'est en réalité que la troisième forme d'un des radicaux suivants. Leg ou leg égale avoir du cœur, être bon ou bienfaisant. Alag ou alag égale lance. La lance a toujours été, dans les temps primitifs, l'attribut de l'homme fort, du noble, du chef, du roi. Le mot Malek roi est moins usité chez les Berbères que les mots Agélide ou Aménoukal. Agélide est usité dans le Djurjura, et se trouve écrit ainsi dans une chanson kabyle donnée par Anoto, mais Malek est resté le radical du nom de plusieurs tribus berbères, absolument pures de tout mélange sémite, les Mélikeuches du Djurjura, les Beni Melkem, des Aurès, et les Beni Melika de Takitouint, et aussi Imelouken, des Sélois de 1 El Beda. Du roi au dieu, la transition est facile dans l'Antiquité. Le Moloch punique ou numide fut un héros avant d'être une divinité. Nous disons le Moloch punique ou numide, parce que, malgré la haine qui divisait les Carthaginois et les Berbères, et qui rend difficile l'adoption par ces derniers d'un culte tyrien, il est cependant constaté par des inscriptions romaines et numidiques que Melebal était une divinité berbère. Entre autres, une dédiée à Melebal trouvée à El Kantara, route de Biskra. Il est même à remarquer que l'orthographe transmise par l'inscription romaine est Meleg, comme celle le plus communément adoptée pour le nom de la rivière. De ce rapprochement, doit-on conclure que cette rivière du Melag porte encore le nom de l'antique divinité berbère? Rien n'impose cette conclusion, mais l'hypothèse est fort admissible, étant donné l'enchaînement et la connexité des divers sens de ce radical Emelka, étant donné surtout qu'il était naturel de placer sous l'invocation d'une divinité une rivière servant de limite et dont on avait tout intérêt à mettre en relief le caractère sacré, la forme moderne Malaga, comme la forme latine, Muluka Muluka au lieu de se traduire par royal se traduirait alors par de Melg ou divine ou sacré. Au temps punique, alors que le rivage méditerranéen baignait Utique, la Bagra couvrait contre les morts de l'ouest, le territoire de Carthage et le faubourg de Mégara. Polybe nous apprend qu'en ce temps-là, la Bagra se nommait Makara, nom que des savants modernes ont rattaché à Makar ou Melkartel tyrien, faisant aussi de la Bagrade à une rivière sacrée ou divine. Cette dernière explication tombe cependant devant ce fait que le mot Makara est berbère, et qu'on le retrouve appliqué à d'autres embouchures de rivières. Car ce mot signifie grand, large, la rivière de Makara n'est autre chose que la grande rivière, l'Ouad el-Kebir, Ixaramokran, nom général qui en Afrique est donné par les paysans à tous les cours d'eau un peu importants.